I'r ergyd. O, noeth eto mae hwnna'n arbediad ar safon ycha. Josh Jones a Reeves yn cyfuno. Mae George Ratcliffe wedi cadw i gym ar y blaen. Deg i fynd, mae dan y bar, a mae'n arbediad anhygol gan Hwlffordd am arbediad gan Hwlffordd. Dyn nhw'n methu credu'r peth. Waw, am arbediad yw hwn. Mae Bale yn torri i Woodcock, a dyma hi ydy'n gorffen yma. O, arbediad gwych o Disney. A chyfle i'w selio hi, y capten yn cael ei rwystro gan arbediad gorau'r gêm o ddigon. Ar draws, Mathuron Edwards rownd y Connah at Malkin! Arbediad gwefreiddiol. Zac Jones yn cael i law at y Bale ac yn ei throi hi dros y bar.